Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja buidbar, 30 tarík, 1 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhi. Rohingyar mosolaré hól goríbolla Bangladece maiggé modot Biyetnamottí. Rohingya sózon Jacuri Kutuwalir fulicor átot gireftar. Rohingya refujire modot goríbolla Inglenor Kainle thaunor mazé goijjé ijlas. Bondhur mazé Rohingya ókkolor alzobinor uore Bormar hókumote bañder gór. Hóboror húlasa. Bormar militari zalani furani koum hótom karwai gorónor zoriya lak lak Rohingya ókkol decótti nili aiyóre Bangladecór sahara loiyé dé hítara zindigi wafes cúndor óibolla. Ar nizor decót nize nizor moncá mutafek zai fare fán. Rohingya ókkolor mosolaré Esiyan 10 decór mitinor mazé ejenda tuliyóre taraturittí taraturi fáisala loibolla Bormar hókumotoré hoói fare fán. Bangladecór foren ministar A K Abdul Mumene Biyetnamor dui lombor raza Hwek Do Zungottí modot maiggé buli hoiyóre hóborot leikké. Hwek Do Zunge Biyetnamor insani modot goré dé tonzimor torfótti Rohingya ókkololla 50,000 US dholar ar Bangladecót asé dé WFP lla 50,000 US dholar modot goijjé buli hoiyóre yó hóborot leikké. Bormar militari loiyóre Mog ókkol loi miliyóre hom abadi Rohingya ókkolor uore zulum ottasar edde koum hótom karwai gorónor zoriya hítara zulumoré bordac gorí nofariyóre dorbodor ói giyói dé hétti Indiya zaiyóre sahara loiyé dé Rohingya ókkoloré Indiyar hókumote dóriyóre zulum goré dé Bormar hókumotor átot wafes dedde híanoré dhoraiyóre Bangladec Koksabazar elakar mazé Rohingya refuji kemot wafes aizar goi dé hétti Bangladecór hókumot Jacuri Kutuwalir fulicor átot Rohingya sózon gireftar háiye buli hoiyóre hóborot leikké. Gireftar óiye dé Rohingya sózon hínor nam óiye dé Forid Alom, boc 30 bosór, Nurulla loiyóre ar híbar bou Sara Banu, boc 20 bosór, ar híbar fua Raihan, boc 3 bosór, ar híbar zérfua Rubina, boc 3 bosór loiyóre Mansha, boc 7 bosóror fúañti Rehana Aktar, boc 22 bosór, Anisur Rahmanor bouwóre Jucuri fulic thanar mazé bon gorí raikké dé hían Jucuri fulic thanar zimmadar Habibur Rahmane hóborot hoiyé. Bormar militarir koum hótom karwai gorónor zoriya Arkanottí nili aigiyé dé Bangladec aiyóre sahara loiyé dé Rohingya refuji ókkoloré modot goríbar erada loiyóre Inglenor thaun Kainle thaunor mazé The Eden Project non-profit organizationor torfótti modotor ijlas uggúa goijjé. Ijlas híbar mazé Kainler meyor Fulzar Ahmod edde elaka híanor kounsir zimmadar Abid Husen loiyóre Zafar Ali edde Kat Bakun ítara beggún ijlas híbar mazé cámil óiye dé hían hóborot leikké. Ijlas híbat cámil óiye dé hér bútotti komediyan Jef Mirzaye Yurófor thiañ 3,000 thiañ modot goijjé dé híano hoiyé. Ijlas híbar zimmadar hísafe accíl dé Eden Projectot ham goré dé Acraf Mirzar fúañti Kainle thaunor kounsir zimmadar Kanis Aktar ar Humayan Islam fúañti Cahedul Islam ói baade Inglenot asé dé Rohingya Komiti UK tonzimor zimmadar Nur Hudaye ijlasor hotá hoóar zimmadari ada goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ijlas híbar mazé 250 foijjonto dhoóñr manúic ókkol ijlasot uththíl buli hoiyóre Mistar Acraf Miyaye hoiyé dé hían hóborot leikké. Ar hítara Februarir 22 tarík Bangladecót aiyóre Rohingya refuji ókkoloré modot goríbou buli hoiyóre ar Síletor mazé Rohingya fuainde eskul fori fare fán eskul ekkán bañdíbou buli hoiyóre yó hoiyé dé hían hóborot leikké. Arkanot Mondur uttor saide Labugong fara hoóde híyanor mazé Ruáingga ókkolor alzominor uore Bormar hókumote bañdedde 140cán gór, cótor mazé 75% baindá óiye buli hoiyóre ekzone hóbor zanaiyé. Bañdedde gór híinor bíçar zagaré ek dhíkka 40 fit ar ek dhíkka 60 fit hoiyóre góror tola sairó dhíkka 12 fit bañder buli hoiyóre yó hóbor zanaiyé. Ar héndilla januari dusára háftar mazé Mondu thounottí de Neibidottí aiccé dé hókumotor zimmadar ókkole Mondur doóine Nolbainna hoóde fara híyanot zaiyóre 200 foijjonto gór bañdíbolla buli hoiyóre Ruáingga ókkolor alzobinor uore zaga dahái di giyégoi buli hoiyé dé híyano hóborot hoiyé. Hé 200 gór híin bañdá zimma loiyé dé hítara aró 2000 gór bañdá foribóu buli hoiyóre Ruáingga ókkolor alzobinoré kobza gorí loi féledde híyanor mazé Ruáingga uggúaye ocántir sáte hóbor zanaiyé. Becadiya Ruáingga ókkole ál céc gorí háde híyanor mazé Bormar hókumote hítara ál céc gorí háde zobinoré harí loi félaiyóre hítararé uácca tirícca rakíyoré decótti niyalaibólla eggúa torika ektiyar gorér buli hoiyóre farattí manúic ezzone hóbor zanaiyé. Aijjar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóborgin saiyé dé híyanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóborgin aró saitó mone hoilé añárar YouTube channeloré subscribe goró, bell iconoré sibó, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.